بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وبعد. Fẽgda Wẽnnaam wʋsgo soab ning sẽn yaa yemblem naaba ket n kot pʋʋsg la tɩlgre n kõt d zug soaba la nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nabiyaam ninga nabiyaam sẽn pa na n tol neb n wa a loogr poorẽ ye. Tõnd kota soaba t'a pʋʋs yẽ ne zak rãmb la sahab sɩda tabiun dãmba wãnde loogr poorẽ. Tõnd pʋʋsdã yẽmba lislaamã zãma ne lislaongã pʋʋs yɩlgemde. Wẽnna tɩlgd n yʋlsdo, ne sik barak n paasd gilli. Woto yaa vẽenem baoobo n ta tõkre tɩ d sãn leb n gũusi wala réseaux sociaux zugu, d na mikame tɩ d na n yãndame tɩ wala wakat ninga nina tõe n dɩka wala vidéo n publier tɩ yẽ sẽn pibinde wa ya bõe fo yã t'a lislaam sẽn maneg bõe n maneg n yɩlg dĩinã yɩlgem yɩrem tɩ yaa sõma, tɩ paag me maneg n yɩlg sʋtr tɩ yaa sõma n ninga ninsfã tɩ b lud b menga la b yaool n deem ne wala zak pʋga rao sẽn deem ne paga maan be zars yẽ pʋgẽ deem ne maan zẽng sẽn pa rẽnda fãa gilli wala rao sẽn sõngda pag n pɩgda laase maa ba tʋg n be zars yẽ n dig taaba maa zẽng sẽn pa rẽ n be biisrẽ mood taaba maan kursi. Woto fãa yaa yɛla nebã sẽn pibinde tɩ yaa wa bõe ning dĩinã sẽn kõ sor kɔa, yaa wa bũmb ninga n sakde tɩ fo me maan ne paga nonglem yɛla n dɩk n yiis nebã gels do fo rat n karema nebã kɔa tɩ nebã vɩɩm neb zagsã rãmba wa fo me sẽn vɩ to-to wa. Tẽegr sẽn be beene yaa d bãng tɩ Wẽnnaam tẽ tʋʋma la Wẽnnaam yel alqur'ana pʋgã sallallahu alayhi wa sallam, Wẽnnaam pʋʋs n tɩlga nabiyaamã la Wẽnnaam nam zẽk ya. Wẽnnaam yeelame: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yɩ ne yãmba lislaamba Wẽnnaam tẽ tʋʋma alayhi salatu wassalam nengẽ tog-sõn-taare la wẽnsgo sẽn yɩ neere. Tõnd sã n ges Wẽnnaam tẽ tʋʋma alayhi salatu wassalam wakata ye zĩndi tɩ nabiyaam ne sahabsã yɩ so-toak n lebgde b wa n kolg Madin kõoma, a yeela sahabsã tɩ b lɩ taoor n looga sahabsã loog t'a yẽdg n yãas ne paga Aisha radiallahu anha tɩ b na n maan la kurus wa tɩ b na n zoe n põs taaba tɩ sok taab n ges yaa nabiyaam yeela sahabsã tɩ b yãas n ges bãmb zoɛɛga bɩ nabiyaam yeela sahabsã ned fãa bao tɩɩg n doon kale n ges bãmb zoɛɛga sɩda mi tɩ sã sẽn yi jaab ye Umna Aisha ningame wa nabiyaam yeela sẽn da yaa ra wala la yaa bõe tɩ pa gese yaa yãn zoeerã yĩnga baa dĩinã sãn kõ so tɩ fo reem ne pag yaa pa rɩk n yiis tɩ nebã ges wa bala yẽ meng reng n pa nin-tɩrg tʋʋmbe, reng n pa nin-tɩrg tʋʋmbe yiibu a leb n yõsg ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam tik ninga Wẽnnaam sẽn sagd tõnd tɩ tõnd tikba. Yãn zoeer sã n be lislaamba tõe n dɩk yẽ ne pag sẽn deem n yiis tɩ neb ges wa neb n deem sẽn yɩɩd yãmb sẽn deemdã yãmb meng nan ka mi baa fe wa la b yiidame tɩ neb ges la pa tõe n yiis tɩ neb ges wa. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ moẽmba lagm n zẽgsda koees n nekd ra sãmba wala yel-kãngã wɛɛngã pa sõm t'a lislaam reem ne paga gem tɩ pagã ninga hijab, pag ninga niswa, pagã ninga gã yãmb tɩ be teere zugu, yãmb tɩ be wala zard yẽ, yãmb be yãmb meng zakẽ wã tɩ yãmb wa na n dɩk moasã n publier tɩ nebã ges n dat tɩ bãng tɩ yãmb n fasem sũn, yãmb n menem sũn n ba fasem sũn baa fɩ bala yãmb sã n dag n fasme yãmb pa na n yiis yõ tɩ nebã gese. Zak yaa a yaa bõn-loeer zĩig wa, zak yaa bũmb ninga n yaa sũ-noog zĩiga. Zak ratame tɩ b gõa n pa rat tɩ bõe ning sẽn be zak n yɩ a noog pa yɩ tɩ a zabr la a wẽng me pa yɩ tɩ solgdame wa ya bõe tɩ b tɩ zaka yaa sẽn yaa solgr zĩiga wa la sã wa tog maan wã sẽn publier n dat tɩ nebã kell n kopi t'a tɩ sãnda me sẽn pa fasma bãmb dat n det tɩ bãmb sɩdbã me maan bãmb a zagla sẽn maana yaa vidéo raara ka vẽk n beoogã pa põp taab la yẽ meng n vẽ beoogã pãba taab wa yẽne menga sẽn sok vidéo rãmb menga yẽ ne pagã ketame la furo kaoom wa yãmb pa ne la. Donc yaa rẽ n ket bãmb pa qudwa ye. Alqudwatu wal uswa huwa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. D bãng tɩ sã n yet tɩ togs n taare la wõnsgo la tikr sẽn yɩ neere ad yaa Wẽnnaam tẽ tʋʋma sallallahu alayhi wa sallam la Wẽnnaam dog tɩ lislaamba tik b menga la b wõns b meng ne n ket fãa ayo sã n zems nabiyaam dẽnda pʋʋsda la barka sã n yõsg lebgda lame la d maana pʋ-peelem woto la dĩinã sẽn data kɔa la dĩinã sẽn data bɩ d bãnge tɩ rẽenem nanda silaam wa tʋg n maan vidéo koɛɛg n yiis zemd fo ninga profil pʋga fo publie la WhatsApp, publie lame tɩ yaa wala Facebook rãmbẽ la zẽng sẽn pa rẽ sẽn yaa réseaux sociaux wa. N dat tɩ nebã bãng tɩ fo tar pagba a tã bɩ a pagba naase bɩ a fo n tar pag mi belgre yõ fãa bũmb ning yaa yel zaala. Lislaamã zaaga meng na yel bãmba. Wẽmba yeelame tɩ rẽenem لأن في ذلك تشبه باليهود والنصارى. Rẽenem tʋʋmda meng yẽ wẽnesem menga ne yahud dãmba la nasaar dãmb tʋʋmde. Bala bãmb n maan bõe nonglem yɛla film dãmb la fee tõ n yiid n da n belgd nebã tɩ pagba be zak n sãm tɩ nasaar dãmb zags n vɩɩ wotone tɩ yõ yal ne bũmb ning yaa ziri filmã rãmb menga sã bãmb ne taabã hakɩka pa le be ne taabe yãmb ne. Donc yẽ bũmb ninga lislaam pa wõnesda meng me ne bãmba ye. Bala Wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wasalam: ليس منا من تشبه بغيرنا، من تشبه بقوم فهو منهم. Ka yɩ tõnd pʋgẽ ned sẽn na n bas tõnd silaambã sẽn wa ne wã n dɩka meng n tʋg n wõnes nebã taab sẽn pa silaam ye. Tɩ b yet ned woo ned sẽn wa n dɩka meng n tʋg n wõnese ne zãma fo me yɩ tɩ zãma wã pʋgẽ wa. Donc pa sõmbe tɩ yãmb wa rɩk vɩɩmã la y kãadmã yɛla n wõnes ne nins pa silaam ye. Yiib n soaba b leb n yeelame tɩ yaa bũmb ninga من باب قلة الحياء a yaa bũmb ning sẽn wilg tɩ yãmb zoeer paooda pagã ninga paooda sɩra ninga yõ yaa yãmb zoeer sẽn paoode la b wa rɩk yãmb zak vɩɩm yãmb sẽn deem ne taab tɩ yaa nonglem yãmb sẽn sog n taab zakẽ yãmb pa ne tɩ yaa nonglem yõ yaa bũmb ning sẽn pa sõm n dɩk n yiis wa yaa yãmb zoeer sẽn paood la rẽnd la tɩ yãmb zoeeme sã wa paood yamsã wakat kãngã na n tʋma tʋʋm n gãng Wẽnnaam tɛrsa. D sãn ges yaa hadith rãmb waamba tɩ b yetɩ Wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wassalam nabiyam sẽn pʋʋs la a sar n kẽ zakẽ كان في مهنة أهله صلى الله عليه وسلم. Nabiyam da yɩɩme n bee zak rãmb tʋʋm pʋga a sãn pʋʋs n kẽ zaka rãmb sã n pɩɩgde sõngrb lame n pɩɩge sã n pegdame nabiyam sõngd lame n pɩɩg ya futu ya laase sã n segende nabiyam bee ragenda zĩig n sõngdba b wa n be zĩig ninga b sãn lib needa la b kaadẽ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma صلى الله عليه وسلم sogend b lame la d sok n ges yaa ãn n togs yãmba sahab bʋg sahab raopa pʋgã yaa sahab bʋg n togs yãmba n kẽ n maan kaset nabiyam ne pagba sẽn sogenda ãn yãnde la pagba wẽneg n togs wa la pagba wẽneg n togs yaa n dat n tog lislaambã raopa tɩ bãmb me zã pagba wa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam sẽn da zãada pagb pag tɩ to wa la rĩnga sahab raopa kẽ n mika nabiyaamã maa ned fãa kẽ n zĩ tɩ pagba lud b mense tɩ nabiyaam sõngd n tɩ b zagsã tʋʋm woto tɩ b yetẽ tɩ b laad n bii. Donc wilgem tɩ pa yãn zoe tʋʋm ye pa yãn zoeer tʋʋmde la fo tɩ m tʋʋm kãnga ye. Donc yaa rẽ n kɩte yõ yaa moon koɛɛga tɩ tɩ boond ned mabiisã yaa silaamba ned fãa sẽn da maana buud ba tuubi la bãng tɩ yãmb wẽnesem meng ne nasaar dãmb vɩɩm yõ zãr ne diinã yiibu a leb n yõsg nabiyaamã alayhi salatu wasalam na kẽndre ned ne zak yelle bɩ a kãad n vɩɩmã pʋga tãab n soaba a leb n yaa yãn zoeer sẽn paoode ne ninsaal wa yiisã zak yɛla tɩ nebã bãng wa illa ya wa sẽn yeela a nina meng sẽn deem ne pag zakẽ a yiida fo sẽn na zãmsda fo na zãmsdame bõe neb me yɩɩd yẽ la b sakdame tɩ b yãla Wẽndmã yaa zoeer yĩnga bɩ d bãng tɩ sẽn solg n be neere sẽn solga yẽ la diinã yẽ la wẽn-zoɛɛga tɩ bala yãn zoeera dĩinã pẽgrame. Donc kãadmã yɛla ratame t'a yɩ yãn zoeere da bas tɩ d yɩɩng ye fo sõgenda f pagã wo fo nonga f pagã wo fo sẽn maan bũmb ning fãa bas tɩ pa pʋgẽ tɩ yãmb ne taab bala tɩ sõgen taab tɩ yaa vẽenegã baa fo yõkda n sood koom baa fo pegda futu baa fo segend n kõta baa fo maanda bũmb fãa ayo Wẽnnaam neeme. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Wẽnnaam yeelame tɩ ayo tɩ yɛla yaa tʋm ya ned fãa modg n tʋm sõm bala tɩ fo sẽn tʋm ne raad Wẽnnaam neeme. Wẽnnaam dẽn tʋma alayhi salatu wasalam a sẽn dɩkɛ dũni n vɩ a na baama kibar ne fo sẽn maan neera kazalika mumin taasame fo remdãmã na n bãng n fo zãada f paga wa remdãmã na n bãngame fo zãada f paga. Donc yẽ wã pa be rɩk n pibl ye pibl wa yel-sõmd ka be a leb n takda fo tʋʋmda fo sẽn zãad f paga tɩ bũmb kɩdg fãa fo ratame tɩ nebã fãa gil bãng tɩ ned me sãn yaool n kẽnd n dat b bãnge n dat tɩ nebã wʋme yẽ be alhaal ninga fãa ned bãng t'a sẽn rãmbda a yel-sõmda na wa tʋg n yɩ bilfu yaood me ka be Wẽnnaam nengẽ woto Wẽnnaam tɩ Wẽna yɩlgd nin yaa tʋʋmã pʋgã Wẽnna yaafd zunuba Wẽnna maneg zĩngo n kõdo Wẽnna kõd yaoolem neere Wẽnna ketr y wʋmdba Wẽnna ketr y sakdba kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafd zunuba yaa nekre n zemsd kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gʋls yel-sõmd n kõd fãa gilli fõ wa n tɩ yẽsg zĩig ninga kot Wẽnnaam t'a yaafdo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.